Mano Nyek Gunung? Yo, sayo. Di Nyek Gunung Penyamban. Di tengah-tengah. Sungguh pun Nyek nentai bau dinerami. Neujui muka suiknya ialah pada angku-angku ni. Badiah japun di Bangka Hulu, penembak kapal di Muaro, bari ampun kami dahulu, jaweklah salam dek basamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupu batang malah pari pucuk bajelu aka jumbai di bawah urang kabatiku. Sungguh pun kami kapambari bukannya orang cadik pandai unjuiknya duduk nembak simpul. Pihak di badan diri kami bukan orang cadik pandai, sekolah pun indah di haluan. Pengalaman rintang-rintangan sakadar dapet de menyimak. Kok diadai kami mengupalang di sarak jauh sekali. Sasik yo basapoku salah minta ditunjui. Salah mai Mandangakan. Mano Nyek Gunung? Yo, sayo. Di Nyek Gunung Penyamban. Di tengah-tengah. Sungguh pun Nyek nentai bau dinerami. Neujui muka suiknya ialah pada angku-angku niniak mama nenggadang basah batua urik tunggang pucuk nembulek dahan rampak daunnya rimbun putih labek buahnya ranum makanan urang sanagari. Langkuk jo imam dengan kati pelitu nendak kunjung padam suluhnya nyalu masuk di dunia bendangnya sampai ke akhirat. Kok duduknya baca men kitab tagaknya rintang dek petua. Tarui kepadu cadik pandai urang ne arif bijaksana pandai magak jema agih. Kok runcingnya indak mentrikuk tajamnya indak malukoi. Pasak kungkung kunci nan tagu sumarak koto jo nagari. Nak langkuk saganoknya lo imbon jo salam mambo kepada angku-angku niniak mama nenatang sabondong pulang setampuh. Ujung penyoban kepada Nyek Gunung. Manita lah Ustaz. Asombane akan sesombakan pada ini. Talatak pun tiang di hulu di bawah kiliran taji asa mulu kato daulu tigu limbagu nenta jadi. Yo na. Patamu sombah menyombah kedua baso jo basi ketigu sirih jo pinang. Sombah menyombah dalam adai tali batali undang-undang tasabui bamului mani bapakai baso jo basi saratu yang menjogetnya. Mului mani talempong kato budi bayi tali pikatan pembung tali sirati rami. Rancak ba ambun yang tagan kuang halui ba bungo sadang kambang tumpul serpoi ko kini. Pihak carano yang katanga lai barisi sirih je pinang lahianyo sirih je pinang batinyo adat jalim bago. Ucapan datuk silang bapangkah karajo yang bapokok saja yo nak dipalalu katuan yang datang sepanjang adat saratu datuk jotongku nem nanti sepanjang adat. Yo na. Siria sahalai minta dicabiak pinang sedidih minta digatuk saja yo nak diperenei de sesi alek jamu yang datang sabondong pulang setampuh. Mbak itu bunyi penyomannya di Nyek Gunung tibo sombah sayo. Lah sampai di Sultan Bakare. Dibilang sampainya. Sepanjang kato Sultan tadi tulah kato nan sabananyo. Kok didengar lah banyak bunyi, dipandang lah banyak rupa. Tapi samantang pun baik tu. Dek sayo le duduk dua batigo duduk bacampur nan tuo. Menjalang kato dijawek, kato diletak dalam bari bana simpan di lembago. Yo mananti Sultan sekatiko. Lah sampai dehnya. Dibilang sampai Sultan. Manangah runjang inyek tadi saju rasunyo dalam hati sunyi rasunyo kiro-kiro apalah sabab ebe itu. Katu nenatang dari inyek katu batiru batu ladan dihukum fiil dengan undang. Elok lah rundiang dek sakatu, elok lah katu dek mufakai. Diadiknya tu sesuai disarak tasuruh bana. Tuan ka menatiangkan keninyek mama bau bayu sama gadang. Kan yo bana betunya. Yo bana. Batu dek sayonya sarupu orang majago durian. Dari bungu menjadi putih, dari putih menjadi buah, dari buah ditunggu masa, insya Allah dipangkamu nantikannya. Lah sampai di Sultan Bakare. Iyonya. Kalau lah itu kata Sultan, Allah kejadi, saya payo. Palalunya. Sultan Bakare di Pangkah. Yo sayo. Di Sultan Sombah sayo. Di tengah-tengah.
Sungguh pun Sultan surang nang sayo somba yo datuk je tuanku sarato tuan nang kayo sadonan hadir dari rumah gadananku. Palalunya. Tapi samantang pun baitu nak di Sultan Bakare mana penyembah. Palalunya. Sombah nak kayo sombakan pada Sultan nan bak bunyi penyembahan Sultan tadi. Ba ada timpak badan diri sayo. Indak ka diulang kilin ditikam jajak, diulang kilin kok lapeh ditikam jajak kok cupu. Diulang kato kok batimbang. Nan bak pitua orang tua juo ilalang di koto panjang dikumpah lalu diperampek lalu dipatigo. Kalau dirantang namanya panjang dipuntah sajo naknyo singkek diambil sajo kapaguno lai jadi nambah itu nak diulang pitua dari Sultan lah sampai dia dibilang sampai Sultan malah harun dia nginyak tadi sajuk rasonyo dalam hati sunyi rasonyo kira-kira rupunya iri inyak orang arif bijaksano balubuk dalam dek budi papadang rimbun dek akah batu tentang penyembahannya tadi indak dulang kilin tikam jojak dulang kilin kok lapih tikam jajak kok cupu dulang kato kok betimbang Allah kok jadi jobana saja ambo jalankan bana betunya mana batu dek sayu ni marusu ni manggamang ni ibu dalam hati gayung ko idak ka basambui kato ko idak ka bajawe asale gayung inya sambui asale kato inya jawe indak ka diukur sama panjang indak ka ditimbang sama bara indak ka diuji sama merah paralunya manos tabakare yo ambo di Sultan sabat alai yo lah tantangan penyembahan Sultan tadi tantangan cara nonan katanga lai barsi siria jo pinang lai henyo siria jo pinang batinyo adek jo limbago yo bato ucapan datuk silang nambah pangkah kerajo nambah pokok sajoyo dipalalu kepada tuan dan datang sepanjang adat sarato datuk jo tuanku menanti sepanjang adat yo lah siria sahalai minta dicabiak pinang sadidi minta digato sajoyo diparenai kepada saisi alek jamu nan datang sabundong pulang satampo. Yo. Kan ba itu bunyi penyembahan Sultan tadi. Onanya. Ba ka saywi saponyo dek tuan nan datang sepanjang ade sarato tatu je tuanku nama nanti sepanjang ade. Nan bak bunyi gega di hulu Sultan. Badan tuan guru di lautan kok dilawi Allah bamayang hijau. Kalangi Allah membayangi merah. Cuculah hujan dari langit, senanglah bumi menarimu. Allah kesenang hati Sultan. Sampai dia. Dibilang sampai Sultan. Mana harun yang ingat tadi lah sajuk rasonyo dalam hati sunyi rasonyo kiro-kiro. Bismillahnya sekali. Sama-sama Sultan. Bismillahirrahmanirrahim.